It's an if YouTube channel here. Chabwino tili muzida wa blantyre pamene kuli Zionetsero kapena kuyenda ulendo wa ndawala umene anzathu ochita mafizo akhala kuyenda ndithu kutifotokozera bwinobwino kuti zinthu zake zikuyenda motani nde ali ndi mabana awo ndithu patali ndiye ndikhandicheza ndi mmodzi mwa maorganizer zimene choyamba dzina lijeni ndani Chomi Mandula. Chabwino tatifotokoza chochitika ndi chani pano Ife Active Life Physiotherapy Clinic tikusekula blantyre kunyuna beli. Active Life kwambiri tindi rehabilitation school kapena special school imene timaona ana amene ali ndi umalo osiyanasiyana. Mwina ana amene sakutha kulimbisa khosi, satha kukhala pansi, palera satha kuyenda, komanso pali ena amakondition ngati autism, ena sayankhuliratu, timaona ngati ana amenewo. Timayamba kuwaona from 8 o'clock pakana 12 o'clock Monday to Friday. Komanso sati ana okha komanso akulu amene ali makondition osiyanasiyana, ana amene akulu amene ali ma back pain, ena amene mwina ndi stroke, ena nyamaka zimene onse timaona ndithu. Mwina mukati mukatsegula ku napeli mwina muli kuti nkuti kuno ku blantyre kwakha kuno tili kunyuna beli pa Songe Street house number 22 inde. Ntchito imene imakhala yotani yophwika motani kapena yovuta motani kuthandizana ulumali ni ntchito azoti kumafuna kuzipereka munthu kuti mwana amene akunthandizayo kapena wankulu amene akunthandizayo uziuzileka ngati kuti ndiweyo. makhamugu ya ntchito imene kwa nthawi itali bwanji kuno ku Malawi panopa chaka chachitatu chinocho tikupera panopa chamba tinali kulilongwe ndipo pasegwa blantyre yathu kunoko ku blantyre. Ndathokoza zikomo kwambiri menemo ndimene ndithu anzathu amene akuchitira ndithu pa nkhani yokhuza makamaka kupanga sensitize thandizo limene akhoza kulipeza kuti athandizire ana amene amakhala amaulumali osiyanasiyana kwamba kuti mwina kulimbitsa khosi limakhala losalimba kulilimbitsa kuti at least mwana akhale ndi tsogolo labwino komanso akhale wamphamvu kupita chitsogolo ndezo sezi ndizikhazi kuchitika ndithu kunapeli kumene akhala kutsegula blantyre yatsopano chera kulilongwe pano patsopano akubweranso kuno ku blantyre kumene akhale kutsegula blantyre imeneyi kuona kuti zinthu zake zikhale zikuyenda motani ndiye tiye tipitebe kuonera kanema ameneyi pamene tikukondwera komanso kudziwisidwa ndi kusayina china chilichonse chimene chikuchitika ndithu pa kanema ameneyi. Zikomo kwambiri. Country director? Okay. Follow the leader. Follow the leader. One.